ilo e, ilo jọteen in rainin. Āindein aō likūt peiū ioon im jar bar juon alen. Ilo āt eo ekajoor etan Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, āindein aō jar, koṃṃool. Amen. Amen. Inaaj bar jar. Iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ, ij likūt peiū ioon ko. Juon ḷadik eo im kwōj reitok im kallimjeke im jeḷā kōn būruon im jeḷā kōn mour eo an ilo wāween an itok ñan lowaan jikin jar in. Kōm jeḷā ḷọk ñe ear jab iọkwe kōm im eban kar pād ijin. Ak kōnke e make ej leḷọk būruon im kōttāik make ñan kwe Anij. Ekwōjarḷọk būruon jān ettoḷọk. Kallimjeke ilo rainin, ewōr juon ikidel in kōṇaan. Kōm maroñ in jab kallimjeke im loe, ak ededeḷọk aṃ loe. Bwe ña ij jar kake ilo jọteen in rainin im ña ij likūt peiū ioon bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ kwōn wōtlọk jān lañ im kaṃōj ḷepe kake. Kōṃṃan bwe en juon ḷadik eo enaaj jibadbad kōttōpar im pukot kilen kōttōpar kein an bwe ren tōprak. Āinwōt an pukot mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ im eḷaptata kapeel bwe en maroñ in pukot ilju im jekḷaj eo. Ejjab ñan e wōt, im ejjab ñan baaṃle eo wōt, ak barāinwōt ñan laḷ eo im ñan eklejia eo. Jeraaṃṃan in en pād jake mour eo an kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, ṃool. Amen. Inaaj bar jar. Ḷaṃbar, kwōj reitok im lo an pād ijin im aō likūt peiū ioon. Kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar kwōn likūt ioon im kōjebadbad e. Juon raan aiboojoj, juon raan eṃṃan, juon raan ekwōjarjar. Kōm ar bōktok ijin Anij im roñjake aṃ kōnono. Āinwōt aṃ kar kōjerbal karijeraṃ eo ear deliver e naan in im kōpeḷaake ilowaan ṃwiin bwe en maroñ in jerbal ilo bōro kein būruōm. Bwe ña ij likūt peiū ioon ḷaṃbar āinwōt juon eo me edukok ak elōñ wāween ko ij lo wāween aṃ kilertok ñan lowaan doulul in baaṃle eo aṃ. Juon eo enaaj kanooj in kaitoktok limo ippān youth ro, ippān ro jet. Juon eo enaaj barāinwōt kañal ilo wāween aṃ naaj kilertok im kōjerbale. Juon reiṃaanḷọk eo eṃṃan. Juon kōttōpar eo eṃṃan. Bwe ña ij jar kake Anij. Āinwōt kōm jeḷā ke ear jab jide kab accident. Ak ej jet ilo rainin bwe kōmin koba ippān doon ñan aṃ itok bwe kōmin witness e ta in ej bōk jikin ilo rainin. Āinwōt eñin jar eo ami bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep ri-jikuuḷ rein. Im eḷaptata ḷadik in eo me elōñ kōttōpar ko ilo būruon ñan an maroñ in pukot ilju im jekḷaj ñan jeḷāḷọkjeṇ. Im ijellọkin jeḷāḷọkjeṇ in ej pukot ñan kōttōpar ñan e im kōṇaan ko an eḷapḷọk ilo kwe Anij. Im ña ij jar kake im kajjitōk bwe jeraaṃṃan eo aṃ kwōn kaṃōj ḷepe kake im kōjeraaṃṃane kake. Āindein aō likūt peiū ioon im jar kake Irooj. Ilo etan Nejūṃ Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Ij jar kōn Thompson bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan Thompson. Kōṃṃan bwe en rūttoḷọk ilo baaṃle eo an, ilo an doulul in nukun eo an. Āinwōt eṃōj an itok im jino erjoñe in jeḷā kōn mejatoto eo an Jetōb Kwōjarjar. Ij jar kake im ij kajjitōk kake. Āinwōt elōñ kōttōpar ko ilo būruō, kwōn leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. En tōprak ekkar ñan kōṇaan in an ilo būruō. Kōnke kōmij jar ñan juon Anij eo ej lo ijeṇ im ijeṇ. Im jọteen rainin, ij likūt peiū ioon kajjitōk bwe kwōn release jetōb in mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ im kapeel bwe en pād ippān ñan kōttōpar ko an. Eḷaptata ñan jerbal in gospel eo. Rein aō jar ilo etan Jisōs Kraist koṃṃool. Amen. Bar jar bōkbōk. Epād ilo laajrak eo aṃ Anij. Juon eo me kwōj reitok im lo an pād ijin Anij. Epād ilo plan eo aṃ. Epād ilo kar. Meñe ej itok bwe en reiṃaanḷọk ñan kōṇaan ko an, kanniōk im bōtōktōk, ñan pukot ilju im jekḷaj, ñan education eo an, ñan kaḷapḷọk tōrerein ko an. Ak Anij, kwōj reitok im lo būruon bōkbōk. Juon eo me Anij ededeḷọk ilo wāween aṃ kaḷmenḷọk ilo jerbal in aṃ. Ña ij jar kake im kajjitōk ippaṃ Anij bwe kwōn kōjparok e ilo an naaj itoitak ilo meḷan ko im jikin ko im eḷaptata jabdewōt jikin jikuuḷ ko enaaj diwōj deḷọñ. Bwe aolep men otemjej ko an kanniōk im bōtōktōk ren ettoḷọk jāne. Ak kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en jepoḷ im mour eo an. Kūrtok e, kōṃṃan bwe en juon eo enaaj jutak kōn jerbal in gospel eo an. Juon eo enaaj kwaḷọk dettan kab peḷaakin iọkwe in ñan ro jet ilo aṃ naaj lutōk ṃōḷọk eo aṃ jān lañ im kaṃōjḷọk kake ilo jọteen. Āindein aō jar ilo lōke kab ilo tōmak ilo etan Nejūṃ ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Koṃṃool. Amen. Jeremaia. Koṃṃool Irooj Jisōs kōn Jeremaia. Juon eo ij likūt peiū ioon ilo jọteen in rainin im ij jar kake. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan Jeremaia. Kōttoḷọk aolep men in jorrāān. Kōttoḷọk aolep nañinmej. Kōttoḷọk aolep accident ak men in kapo. Jerbal nana ko an ḷōjetan. Ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk ettoḷọk jāne. Im letok juon kōḷmānḷọkjeṇ eo me enaaj jiṃ im ippān ilo būruon. Eo enaaj reiṃaanḷọk ilo juon mejān jetōb eo me enaaj tōlḷọk e ñan aelōñ in kiiñ eo an. Ij jar kake Anij bwe kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en pād ioon Jeremaia ilo jọteen in rainin. Ijeḷā ke iien in ear jab juon iien kajjidede. Ak iien in ej itok wōt ilo laajrak an Jetōb Kwōjarjar. Im ña ij jar bwe jeraaṃṃan eo aṃ en buñnepḷọk ioon ḷadik in. Kōṃṃan bwe buñtōn ko an, wōnṃaanḷọk ko an, jinōk ko an, en lōñrōñ emaroñ in barāinwōt kobaḷọk ippāer. Im ejaake eo aṃ jān lañ en pād ippān. Ña ij jar kake ilo etan eo ekajoor, etan Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Ij jar. Kaku. Kōjeraaṃṃan ilo jota in. Juon ledik eo im ej rūttoḷọk. Ekkar ñan karōk pepe ko aṃ ñan jinen kab jemān. Katak ko im kwōj leḷọk ñan er bwe ren maroñ in share ñan im katak im kauwe kōn jeje ko rekwōjarjar. Bwe en maroñ in deḷọñtok ilowaan area eo aṃ. En maroñ in itoitak ilowaan meḷan eo aṃ. Bwe en maroñ in kobaḷọk ippān jodikdik ro ñan kōṃṃan wōnṃaanḷọk ko ñan kaḷapḷọk tōrerein jerbal ko aṃ Anij. Juon eo me enaaj barāinwōt jutak ilo āt eo ekajoor etan Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Āinwōt eñin ej jar eo ami in aolep iien bwe ajri ro nejim ren deḷọñtok ilowaan area ko aṃ Anij im ren pād ilo kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar. Ekwe eñin ña ij likūt peiū ioon ij jar kake bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ en pād ippān ilo rainin, eḷaptata leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Bwe en maroñ in wōnṃaanḷọk wōt kōn kōttōpar ko an ilo an pukot ilju im jekḷaj ñan wāween kein reṃṃantata ñan baaṃle eo an im eḷaptata ñan eklejia eo an. Ilo āt eo ekajoor etan Ri-lọmọọr Jisōs Kraist āindein ña ij jar. Koṃṃool. Amen. Bar juon alen, ij jar kake jān ledik in kwōj reitok ñan e im lale im kalimjeke. Jetōb Kwōjarjar ej bōk jikin kiiō ilo jọteen in rainin ilo mour eo an. Kōṃṃan bwe en juon ajri eo, ledik eo me enaaj kanooj in kaitoktok limo ilo elōñ kain activity ko ak ṃakūtkūt ko an eklejia. Kobaḷọk ippān jodikdik ro ak youth ro. Ijellọkin an reiṃaanḷọk im pukot ilju im jekḷaj eo an. Enaaj barāinwōt juon eo enaaj men in kōjeraaṃṃan kōn jerbal ko aṃ Anij. Jar kake bwe kwōn pād ippān, kaddekḷọk ilo mour in jetōb. Eḷaptata kōṃṃan bwe en dier jān aolep men in kapo. En ejjeḷọk men in kapo enaaj maroñ in tōḷọk area ko ej pād ie. Ak kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar kōmij jar bwe en pād ippān im tōl e ilo iaḷ ko renaaj tōḷọk e ñan mour. Eḷaptata ñan ro me rej jañin ukōt mour ko aer. En erom juon men in kōjeraaṃṃan ñan er ilo rainin. Ilo etan Nejūṃ Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Ña ij jar kōn Paul e. Anij jouj im pād ippān im kōjeraaṃṃan e. Jibadbad kōttōpar eo in bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Ṃokta jān aer step ṃaanḷọk im wōnṃaanḷọk ñan kilaaj ko ḷọk. Pukot kilen bwe ren maroñ in tōprak ilo jibadbad kōttōpar ko. Āinwōt aṃ reitok im kalimjek im jeḷā ke eñin elōñ kōttōpar ko ippāer bwe ren jab pād waan, ren jab pād bajjek. Āinwōt elōñ jodikdik ro rainin rej itoitak im ṃadjaki men ko ejjeḷọk tokjāer. Ilo wāween aer kar jab jikuuḷ im kadedeḷọk aer jikuuḷ. Ak ña ij jar bwe kwōn pād ippān im kōjeraaṃṃan kōttōpar kein ilo būruon. Juon eo enaaj pād ippem Anij im eḷaptata roñjake im pokake im eḷaptata mour ñan kwe Anij ilo epepen in āliktata. Kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en tōl ilo jọteen in rainin ak iien kein bwe en pād wōt. Mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ en pād ippān. Kapeel barāinwōt. Ilo etan Nejūṃ Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Lulu, jeraaṃṃan eo an rainin im ej lutōktok āinwōt juon Muslim ñan kwe. Ilo jọteen in rainin ña ij jar Bwe āne eo etan Jisōs Kraist. Āne eo ekajoor tata. En kōjeraaṃṃan eok. In tōl eok ilo iaḷ eo enaaj tōḷḷọk eok ñan wāween ko rejiṃwe im reṃṃan im rejejjet. Kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar bwe en wōtlọk ioom ilo jota in rainin. Kōjeraaṃṃan kōttōpar ko aṃ. Kōjeraaṃṃan wāween kōdikdik kein kwōj pād kake. Ḷaptata baaṃle kein im rej jutak ilikin ilo jabdewōt wāween. Ilo etan Nejūṃ ri lọmọọr Jisōs Kraist. Ṃōjḷọk eo an Anij en jibboñ ñan eok ilo jota in. Ilo etan Nejūṃ ri lọmọọr Jisōs Kraist, āindein am jar, koṃṃool. Amen. Joḷọk bōd, jidik wōt.